Minang Sapadang. Bagalanggang mato urang banyak, basuluah matoari tagak dalam alek barajo janang. Ka tangah siriah jo pinang, sada sapalik gambia sagatok. Duduak baradat, duduak salapiak, duduak saraso, duduak sapadang. Duduak surang basampik-sampik, duduak basamo makonyo lapang. Dek pandai tangan maagak, sirah mambayang masuak rimbo, putiah sarupo awan sanjo. Manihnyo samo diraguak, kaleknyo tingga di karangkungan. Sajak pantun pakaian kato, manih jo kalek pakaian raso, ujan paneh pamainan alam, sakik sanang tandonyo iduik. Nan sabana urang Minang, sapadang sakitabullah. Bapadoman Al-Quran jo sunnah Rasulullah, pandai baraja ka alam takambang. Sutan Rajo Pamuncak, Bukittinggi, Oktober 2021.